Palun öelge, et ma ei ole ainus, kes armastab struktureerituid vlooge. Nii et toon teieni täna ühe minu nädala vlogi, kus näitan teile, kuidas ma enda tegemisi esmaspäevast reedeni jaotan, nii et kõik ka päriselt tehtud saaks. Ja seal hulgas satume ka näiteks varahommikul telemaja ja käime Lauraga valimas. Valimisosa on kõige lõpus, nii et olge kindlad, et te vaatate video päris lõpuni. Ma magasin täna öösel mitte kõige paremini. Kell on nüüd veerand 10. Ma tahtsin ärgata kell 8 ja ma alles nüüd lõpetsin hommikusöögi. Ja silmisegelt vihjab sellele, et mu hommik ei läinud täpselt nii nagu plaanitud. Täna on siis selline zoomi tunnid ja trennipäev, sest ma olen ikkagi hakkanud uuesti trennis käima, kuna tervisehädad on kiired tulema, kui sa ei liiguta ennast. Ja palju minu selja probleeme näiteks tuleneb sellest, et mu selja lihased ei ole lihtsalt piisavalt tugevad. Plus ma sain aru, et see on veel üks lisa vorm eneseteostusest, mida võibolla mul on vaja. Ma olen see vend, kes saab mingi jaa, ma panen hästi isegi zoomi tundideks riidesse, et mul oleks tunne nagu ma oleks koolis ja ma oleks put together. Ja siis olen ma ka see vend, kes on juba teises zoomi loengus täna hommikumantliga. Esimene ja ainus samm, mis ma valmis panemiseni tegin, oli see soeng. Millega ma näen minu mõelest natuke välja nagu mingi boksija. Aga see on kõige parem soeng siis, kui mul on mega mustad juuksed. Ma olen ennast täna veennud, et trenn parandab kõik minu probleemid täna. Nii et eks näis. Otsus minna täna jõusaali oli üks parimaid otsusid, mis ma vist üldse tegin. Ja ainus asi, millest mul täega kahju oli, oli see, et kuna ma tahtsin minna autoga, sest ma mõtlesin, et tead, niigi mul on sükka halb tunne, ma pidin minema sõbrannaga, ta ei saanud tulla, siis ma kartsin ja mul tuleb räägi sükka ärävus vastik tunne, siis ma mõtlesin, tead mis, ma lihtsalt lähen autoga, I'll treat myself. Reaalselt, et see ujumine oli nii mõnus, ma unusin ära, kui hästi see minu puhul töötab, kui ma saan minna pärast jõuks ujuma, sest minu jaoks on nagu instant, põhimõtteliselt nagu treat, mida sa saad kohe. Mitte, et mingi sa võid õhtul süüa jäätist, vaid sa nagu kohe praegu saad midagi selle eest, et sa tegid trenni, nii et see oli väga vahva. Feeling pretty good about it. Esmaspäev võrdub korda läinud. Kell on jälle 5 hommikul ja ma olen jälle üleval. Ma tegin seda mingi alles mõnda aega tagasi oma kanalil, kus ma actually ühe video jaoks tõusin nii vara lihtsalt, et mingi järgata kell 5. Ja nüüd ma teen seda jälle. See kord mitte ainult video jaoks, vaid ma olen ühte ägedat asja tegema täna hommikul. Aga kuna absoluutselt kõik peale minu ja siis nende inimeste, kes lähevad sinna sammu kohta, kuhu mina lähen täna hommikul, absoluutselt kõik teised magavad. Nii et vaba ennast valmis. Ja siis räägime teiega autos, mida ma täpselt teen. Mida on alati hämmastanud inimesed, kelle elustiil igapäevaselt ongi nii vara ärgat. Sellepärast ma ka selle eelneva video tegin ja kinda sellepärast ma ka tänast asja teen. Ma panen riidesse, valmis teen väikse kohvi ja mõne hetke pärast kuulete, kuhu ma täna siis suundun ja miks ma teisipäeval enne kella 5 üleval olen.
Kuna ma olin lõppkokkuvõttes liiga keskendunud sellele, et mitte hiljaks jääda, siis ma ei jõudnudki teile rääkida, mida ma sinna tegema läksin. Minu sõber Oliver töötab siis televisioonis ja ma läksin sinna kirjutama kooli tööraames reportaaži. Ja no ühtlasi oli lihtsalt põnev näha jälle kogu suure produktsiooni kaadritaguseid ja üleüldse väga vahva kogemus. Nagu te näete, siin oli rääst mingi 12 monitori ja siis puuderdati meile tuntud saatejuhte ninasid ja see oli väga fancy ja äge ja vahva. Nagu te arvatavasti ka juba kuulsite, siis ma käisin täna hommikul väikest reportaaži. Või no ma ei käinud seda kirjutamas, ma käisin materjali kogumas reportaaži jaoks. Üleüldse teisipäevad on tavaliselt mul sellised koolipäevad. See on ainus päev, kus ma loenguteks kohale lähen ja see oli nii irooniline, et minu reportaaži kirjutamine täpselt sellises nädala vlogis sattus täpselt sellele päevale, kus ma muidu ka kooliasju teen. Nii et kõik on kuidagi nii nagu olema peab. Ja see läks väga hästi. Ma tegin lihtsalt räigelt märk meid ja kuna ma ei ole kunagi traditsioonilisel muuel reportaaži kirjutanud, ma ei tea palju mul seda läheb vaja. Kas ma kirjutasin liiga palju märkmeid, kas ma kirjutasin liiga vähe, ma ei kõuta ette. Ma olen nüüd olnud 5 tundi umbes juba üleval. Korraliku hommikusööki ma ka ei söönud, nii et on aeg minna koju ja teha üks normaalne hommikusööki. Ma also jõudsin järeldusele, et palju osa minu ärevusest on seotud varahommikute ja hiliste õhtutega, kui on pime ja kui kedagi teist ei ole. Eelmise nädala neljapäeval juhtus tegelikult sama asi minuga ja ma pidin minema ühele üritusele väga-väga hilja õhtul ja ma viimasel hetkel cancelisin, sest miski pärast see kuidagi pani mind nii ebamugavalt tundma. See on midagi, mida ma arvatavasti peaks, mille ka ma arvatavasti peaks teraapias tegema, aga noh, kellel selle jaoks aega on. Või nagu selles ühes raamatus, mis ma lugesin, üks vana naine ütles, et probably peaks teraapiasse minema, aga noh, kes seda kudumit jaksab lahti arutada. Oleme varahommikust jõudnud sujuvalt sellisesse enne lõunaaega. Ma näitan teile minu hetkest setupi. Meil on vahvad küünlad, mis ma tegelikult tahaks põlema panna. Praegu on räige küünalde hooaegimo ja spooky season ja spooky seasonil peavad alati küünlad põlema, see on reegel. Meil on kõrvaklapid, meil on minu arvuti ja samal ajal ka monitor, kus ma siis hetkel olen monteerimas meie podcasti. Ma tegelikult varasemalt ei monteerinud need podcaste üldse ja meil isegi ei olnud väga mingeid väljalõikeid tavaliselt. Me lihtsalt lasime sellel minna nagu ta läks. Ja see hooaeg me panustame palju rohkem aega tegelikult visuaalile ja mina aga seda visuaali oma arvutist monteerin. Lihtsalt, sest mul on tunne, et kuidagi pigem nagu see hooaeg mul on täiega siuke hoog teha asju veel paremini ja ma olen need introid editinud naljakamaks, et loodatavasti kui keegi teist lihtsalt YouTube'is sinna peale klikkab, siis see ka teeme ennast huvitav on ja ma tegelikult nagu te näete, päris palju asju lõikan ka välja lihtsalt selleks, et mingeid mõtetuid teemaarendusi või korduvaid sõnu või asju. No mitte päris sõnu, aga mingeid lauseid ei ole. Nii et võite teada anda, kas te tunnete erinevust, kas kuulates, no vaadates on ilmselge, kui ma olen teinud katti, sest seda on nagu näha, aga kas kuulates on ka see ilmselge. Esmaspäev ja teisipäev on mõlemad sellised päevad, kus kui mul on tunnid, ma olen tunnis ja iga vaba hetk ma tegelen tööasjadega ja kuna podcast ilmub meil kolmapäeviti, siis tavaliselt teisipäevad on sellised podcasti ja monteerimise päevad ja tundub, et ma hetkel olen graafikus. Ma olin eile tegelikult aga mitte motiveeritud seda podcasti monteerima, sest nagu see intro ei õnnestunud kõige paremini. Ja ma ei hakka valetama, ma käisin täna seal telemajas ja miski pärast mul tuli siuke enneolematu motivatsioon ja ma olen mingi jaa, davai, teeme, monteerin, võtsin oma kõrvaklapid, mida ma kunagi tavast ei kasuta, aga igal juhul motivatsioon on suur. Tegelasin selle podcasti editimisega, nagu te nägite, peale mida mu keha lihtsalt, lihtsalt, niipsust lihtsalt vajus kokku, sest ta oli nii väsinud. Ma tegin uinaku, ma ärkasin üles, et minna esimesse loengusse, ma olin endiselt nii väsinud, et ma tegin veel ühe uinaku. Loengud ei ole kohustuslikud koolis ja ma nagu teadsin, et ma saan hakkama ilma selle ühe loenguta. Ja nüüd siin ma olen. Kell on siis hetkel 3 ja on aeg seada sammud koolipoole, mille peale ma täna ei ole väga elevil, sest õuest nagu kallab vihma.
Mä olen tästä näosta hästi tuli punainen, sest se juhtui minuga, kun mä räägin pikalt ja kirglikult. Ja seda mä ka täna tegin. Yks sekund. Mul siit tulest õhetab kõik, sest mul oli nii palava see kampsun ja ühesõnaga, meil oli pereõhtusöök, kus me rääkisime valimistest. Ma ei suuda usuda, ma siukest kontseptsiooni ja ma YouTube kanalil üldse puudutan, sest sellest asjad, kui ma sain 16, teadsin ma, et nagu poliitika on üks nüüd valdkondadest, et kus juba sel teemal kunagi meil on sõna võtta, et there is no going back, nii et ma selles mõttes nagu üritan väga ettevaatlik olla, aga mu point oli pigem see, et nagu nüüd need valimised siin midagi on ju hakkasid ja ikkagi peaks nagu minema ja mu eesmärk ei olegi nagu jagada seisukohti, vaid pigem lihtsalt seda kogemust, kuidas nagu ma olen mega palju tuttavatega rääkinud ja see vestlus läheb alati niimoodi. Ma demonstreerin teile. Kas sa nagu valima plaanid minna või? No nagu peaks, aga mul nagu otsed kedagi pole, keda ma tahaks valida, aga nagu probably peaks minema ja sama. Iga freaking kord on nagu see issue, et kõik on mingi peaks, ma ei tea keda on ja nii et kui teil on sama tunne, siis ma olen samas pallis teiega, aga ma ikkagi otsustasin, et ma ei taha olla see inimene, kes nagu mitte midagi ei öelnud, enda sõna sekka ei öelnud ja siis pärast nagu vingun millegi üle. Mitte, et ma otsed vinguksin kunagi niimoodi millegi üle, aga ma ikkagi tundsin, et kuna see on esimene aasta, kus ma saan valida, sest kui ma 16 olin, siis toimusid parlamendivalimised, vened olid just toimunud igal juhul nagu ei mängi välja. See on esimene kord, kui mul on võimalus minna ja ma nagu tundsin täega, et see on minu kohus seda ära kasutada. Nii et meil oli mingi 3-tunnine pereõhtusöö, kus me lihtsalt arutasime seda teemat. Kuigi nagu perega poliitika arutamine on alati siuke asi, et ole kindel, kus sa seda teed. Ja kui ma tean, et peredünaamikad saavad nii erinevad olema täiega, nagu olen seda meelt, et teatud seltskondades poliitika lihtsalt ei ole teema, mida üles võtta. Mul on ka mingid sõbrad, kellega ma tean, et nagu ma probably mitte kunagi oma elus ei räägi nendega poliitikast. Aga ometi nagu, see ei ole üks osa meie maailmast, mida me nagu täiesti ignoreerida saame. Nii et täna on õhtu keskendus siis sellele, et mina Laura panin ennast valmis valimisteks, sest ka Laura on nüüd 16. Selline oli minu teisipäev, liigume edasi kolmapäeva. Näeme kolmapäeval, te näete mida ühe sekundi pärast, aga mina annan teid homme. Kolmapäevad on reeglina podcasti päevad, kus me salvestame seda ka täna ja üldse me Annaga otsusime teha nagu full siukse work daydi täna koos, sest mul on räigelt mingit monteerimist ja asja teha, siis ta oli mingi tavai, hängime lihtsalt siis koos. Me lähme ka täna koos õhtul open mic'ile. Ma kasutan reaalselt podcasti jaoks endiselt Raidi mikreid, mille üle mul on natuke piinlik. Ma tegelikult olen ka välja vaadanud mikrit, mida ma ise tahaks. Aga nagu esiteks tehnikas setup võttis meil esimesel kordadel tund aega, et setupide tehnika. See on pikk aeg, mida raisata osutades. See on ka üks põhjusid, miks ma oleks väga huvitatud produseri leidmisest. Eriti podcastis, kes nagu aitaks kaamerat setupide, kes passiks kaamerat, aga ei taha anna aega raisata sellega, et ta tuleb siia ja siis me ei saa nagu kohe salvestama hakata või hakkame tehnikaga jamama, nii et ma üritan seda hetkel vältida. Nagu ma tahaks praegu keskenduda pigem sellele, mida me episoodis räägime, aga ma hea meelega kunagi oleks nõus tehnikaga tegelema kellegi teise projekti heaks. Ma sain need asjad valmis ja näitan teile meie finished setupi siis kui see valmis on ja loodavasti ma saan selle valmis enne. Kui Anna minu juurde jõuab, siis ta on for once amiga. Oh my god, wow Maria, sa tõesti nägid enne vaeva. Meie produktiivne tööpäev läheb väga hästi ja me just lõpetas seda podcasti salvestusega. Kui ma hakkasin salvestama, ma läksin kohe nii-öelda podcasti moodi, võtsin vaja täna ma vlogi, siis ma hakkasin nüüd seda setupi ära koristama. Ma tahtsin teile näidata, millega me lõpuks hakkama saime. Me reaalselt panime selle tugitooli sinna, liigutasime laua siit sinna ja siis tõmbasime voodi siia keskele. Lihtsalt selleks, et kuna nagu siin ja siis siin pool on aken, siis see on nagu kõige parem valgus ja me tahtsime voodi salvestada, et mikrid mahuksid. Ja see oli nagu actually nii hea setup. Ma mõtlen, et äkki ma peaksin oma tuba ümber tõstma. Tere, ilus valgustusvlog. Keegi ei räägi sellest, kui suur töö monteerimine on. Ja kui väga monteerimine ei ole minu mäest üldse nagu vormiline ja tehniline asi, vaid see on nagu väga sisuline töö. Kell on 5:30 ja peale salvestust me oleme Annaga mõlemad põhimõtteliselt terve päeva monteerinud. Tõepoolest ka Anna monteerib. Kuidas hindad, kas monteerimine on raskem, kui sa arvasid? Kusjuures ei ole tegelikult. Aga kas sa nõustud, et see on nagu isegi rohkem sisuline kui tehniline protsess? Sest
otsustad, kuidas sa nagu jutustad seda lugu, mida sa oled filminud? No ja ei selles mõttes kindlasti, kuna mul ei ole mingit otsast sisu, mida ma siin monteerin, siis on veel keerulisem seda sisulis poolt teha, aga jaa. 100% olen nõus. Monteerimisega on ka see, et ta nagu ta väsitab ära nii nagu väsitab ära hästi pikalt kodutööde tegemine. Nagu sa lihtsalt teed ja teed ja nüüd mul on tulema, ma olen lihtsalt ühe kaabal istunud, ma olen füüsilist väsinud, aga ometi ma higistan ja nagu mul on nii palav, ma olen nii väsinud ja nüüd me lõpuks saime tänase episoodi üles ja me olen vaja natuke veel arutada mingid asju ja kena rast pool kuus, nagu terve päev lihtsalt kadus meie eest ära. Ma arvan, et me mingi tunnikese või midagi veel näeme vaeva ja siis me ju lähme täna open micile tegelikult ja võibolla ka õhtus sööma, nii et nagu see, mul on täpselt see vibe, nagu ma oleks juba terepäev koos koolis käinud ja nüüd me õhtul lähme nagu nii-öelda ennast rewardima. Võibolla saate vintage kaamera montaaži, kes teab. Oh my god, I guess you'll have to find out. On kätte jõudnud järgmine hommik, meil oli eile väga vahva õhtu, open micil oli ka väga vahva ja Anna tegi pärast nalja, et ma olin nagu paid actor, kes iga nalja peale naeris, sest see oli mu esimene, oh my god, kui ilus vaadasin Anna, oodake, see on nagu mingi filmis ju. Anna ütles, et ma olen nagu mingi paid actor, sest ma olin esimest korda sõiksel üritusel ja ma olen sõike inimene, et kui üks asi mind tahab naerma, siis ma naeran nagu absoluutselt iga asja peale. Ma otsusin teha midagi, mis on kokkuvõttes kas väga hea või väga halb otsus, aga ma otsusin tulla kohvikusse oma kodu lähedale, sest ma tundsin, et mul ei olnud sellist nagu kirjutaja vaimu peal täna ja rääst, millal ma viimati tulin kohvikusse, et õppida väga ammu aega tagasi, sest mingi, et ma saan aru, et see on kinda mõtetu, kui see tegi ideega, ma tundsin, et äkki sellest võib täna kasu olla. Ja ma loodan siin paari tunniga vähemalt mingisuguse kondikava oma reportaasist kokku saada, mille ma väga tahan valmis saada täna, et homme oleks aega see üle vaadata. Ja Laura ühines ka minuga. Hey girl! Ma annan teile tunja pärast teada, kuidas mul läheb. Arvake ära, kas minu kohviku trikk minna sinna ja loota, et ma teen rohkem ära, kui ma kodus teeksin töötas. Take a while, guess all kommentaarides. Ma tahtsin olla hästi kurbi olla mingi haha, kõik te arvad, et sa ei teetud, aga sa tegelikult töötas ja ma sain oma reportaaži valmis. Mul mitte. Või Laural sa ei töötanud, aga mina sain ta valmis ja ma saangi nüüd täpselt vaadata homme üle ja lisada veel pilte. Tästä ma olin Laurale mingi 15 minuutit, minge. Kohe lähme. Me kohe lähme. Kohe. Ära muretse. Ma kohe lähme. Ja siis ta käis veel isegi toidupoes ostus midagi. Siis ma olen seal mingi üritan mingi pilti panna teksti vahel, ma mingi kohe. Kohe lähme, ära muretse. Tärekest. Ma alahindasin kui keeruline nädala vlogi teha, sest kuidas sa leiad nagu iga päev mõne uue nurgakust vlogida? Tänane päev hakkas siis väikeste koostöömeilikestega. Kõige toredam on see, et see nädal ma olen nii palju freaking monteerinud. Nagu enda video, podcast, podcasti provoklipid, plus siis veel ühe koostöö nagu cutout minu vlogist. Ja reaalselt mul on täna editimistund veel koolis ka. Nagu esimene editimistund, mille kohapalt pärast ma ei oska mitte midagi arvata. Nagu mina olen Final Cutis alati monteerinud ja ma olen väga siuke self-taught ehk nagu ma ei tea mingeid kõiki termineid, aga nagu kui keegi on mingi, kas oskad teha siukest asja, siis nagu ma oskan seda teha, aga ma ei oska seletada, kuidas ma seda teen. Kõigi teine sellest räägib, ma ei saa täpselt aru. Ma ei ole veel otsustanud, et ma kas lähen siis õpin Final Cuti nagu põhjalikult selgeks või võtan näiteks mõne muu programmi. Meil on võimalus seal nii Da Vinci't õppida, Adobe Premiere'i õppida, aga ma olen elevil. Meil ei ole ühtegi sellist asja veel on, nii et ma olen elevil. Ja üldse kuidagi nädala lõpp läheb alati sellisteks viimaste asjade kokku sidumiseks. Reedene lähen computer labi editimist õppima outfit. Ma täiega loodan, et see computer lab on põnev, sest kui me õpime lihtsalt kuidas klippe kattida, siis see on natuke igav. Üllatus, üllatus. Terve esimese aasta õpime me ikkagi kõik koos Final Cut Pro, aga tegelikult oli isegi mulle siiski huvitav. Ma õppisin palju uusi shortcutte ja sain aru, kui ringiga ma olen õppinud monteerima. Ma ehk nüüd olen ma loodetavasti palju kiirem. Mul oli plaan see video reedega lõpetada. Täna on laupäev, esiteks, alustame faktidest. Ja ma olen hetkel siis sellises ülemineku protsessis, kus ma natukene vahetan välja kogu enda tehnikat, sellepärast, et podcasti jaoks on meil olnud vaja hoopis teissugust tehnikat. Ja mind tehnika ei huvita nii väga, et ma hullult tahaksin selle kohta kogu aeg researchit teha näiteks. Ehk nagu kogu see otsimine on olnud natuke vaevaline. Mina ütlen teiega siin kohal tšau ära, aga teie saate selle
selle vlogi lõpetuseks vaadata seda, kuidas mina ja Laura homme valima lähme. Tegelikult nüüd pühapäev ongi siin nii-öelda ametlik päev, millal minna. Ma loodan, et on orkester, ma loodan, et on õhupallid, sest kui ma täna kunagi ammu oli valimine selline asi, et see oli nagu mega pidulik päev. Nii et ma ootan sama treatmenti. Ja mina ja Laura oleme tulnud siia Maxima parklasse valimisjaoskonda. Ma meiega tulin sellisesse, kus on ta nagu õues, kus me saame ka filmida. Ma ei kujuta, kuidas see toimib ja kas ma nagu tohin kaamerat sinna sisse võtta. Meil on vist mingi dokument ja maski vaja, vä? Aa, maski. Ma isegi ei tea, mida sul on vaja valimiste jaoks. Või nagu, mida, kuidas see seal on? Kas sul on oma pastakat vaja, vä? Ei, jah. Ega seal ei ole see oma maski vaja. Mul pole maski, sul on. Aga vist on. Mis sa mõtled, et kuidas et sa... nagu, kas seal ei ole nii, et seal pastakas olema, siis on nagu, nagu mitte ka piin, aga nagu, you know what I mean. Kuna me tahame Lauraga anonüümsed olla, siis me ilmselgelt lähme maski ja prillid, aga keegi ei saa aru, kas me oleme niimoodi. Ma nüüd hakkasin mõtlema, et lähme siit poolt, kas oleks pidanud võtma telefoni, et no, olla diskreetsem, sest samamoodi nagu ei... Ma ei tea. Samamoodi nagu ei lubatu kaubanduskeskustes filmida, et on näha, mida inimesed ostavad, siis võibolla ei lubata ka valimisjaoskondades filmida, et ei oleks näha, keda inimesed valivad, aga ma niiku nii ju ei näe. Nii et lähme vaatame, kui pidulik see asi seal Maxima parkla telgis tegelikult on. Kahjuks ei olnud ei õhupalle ega orkestrit ning see valimisjaoskond ise meenutas mulle kohutavalt korona testimistelki. Ainus pidulik asja olid need toolid, minu laua peal oli isegi luup, et ikka näeksid, keda sa valid ja siis saingi oma sedelikise sinna kasti visata ja oligi tehtud. Aitäh!